Cuando la moto hace un ruido y no sabes de dónde viene. Pero espérate, ¿y qué es lo que le está sonando a esta cosa? Déjame ver. Yo no le siento nada a esta cosa. ¡Yale! ¿Y qué será lo que tiene esta cosa ahora? Porque está sonando demasiado. ¡Yale! ¡Qué bajada más enorme! Pero espérate, ¿y cuántas cosas que le van a sonar a esta porquería? Si le suena de nuevo, me voy a pie, ¿no verás? El intiguador está apretado. ¿Y por qué te está sonando tanto esta porquería? Ya está arreglado. Si sigues jodiéndome, me voy a pie, ¿no verás? ¡Yale, yale! ¡Esta porquería suena demasiado! ¡Yo me voy a pie! Pero espérate. ¡Yale! ¡Era esta cosa que estaba sonando! ¡Yo estoy como loco! ¡Abunda la caca!